Croeso i Uned 2, Eirian dwi. Yn Uned 2, da ni'n mynd i edrych ar y ddau air byth ac erioed. Mae'r ddau air yn golygu never, ond da ni'n defnyddio nhw yn wahanol. Um, da ni'n deud byth ac erioed Ond does dim rhaid i chi ddefnyddio nhw o gwbl. Dach chi'n medru deud 'dwi ddim', 'dwi ddim yn'. Ia? A wedyn dach chi'n gallu newid o i 'dwi byth yn', 'dwi byth yn'. Iawn? Felly, dwi ddim yn yfed te, dwi byth yn yfed te. Yr un ystyr, meaning, ond dach chi'n neud o'n gryfach, stronger. Iawn? Ocê. Felly, byth ydy never yn y presennol. Iawn? Felly, da ni'n deud o fel generalisation. Iawn? Dwi ddim yn yfed te. In general, byth. Yeah? Dwi byth yn yfed te. Felly, da chi'n deud dwi ddim wedi I haven't. Ond fel arfer, dwi byth. Iawn? Oce, felly, da chi'n tynnu'r ddim allan a da chi'n rhoi byth i fewn. Oce, felly, triwch o. Newidiwch be dwi'n ddeud o ddim i byth. Dwi ddim yn yfed te. Dwi byth yn yfed te. Dwi ddim yn gweithio ar ddydd Sul. Dwi byth yn gweithio ar ddydd Sul. Dwi ddim yn edrych ar Coronation Street. Dwi byth yn edrych ar Coronation Street. Dwi ddim yn mynd i'r gampfa. Dwi byth yn mynd i'r gampfa. Iawn. Hefyd, da chi'n defnyddio byth efo'r amodol. Conditional. Iawn? Felly, faswn i ddim yn mynd i'r gampfa. Faswn i byth yn mynd i'r gampfa. Oce? Felly, triwch. I would never. Iawn? Felly, cofiwch, byth yn negyddol. Felly, mi faswn i yn mynd i'r gampfa, faswn i ddim, faswn i byth. Drop the me. Ia? Oce. Felly, newidiwch ddim i byth rwan. Iawn? Faswn i ddim yn rhedeg marathon. Faswn i byth yn rhedeg marathon. Faswn i ddim yn bita cig. Faswn i byth yn bita cig. Faswn i ddim yn neidio o awyren. Faswn i byth yn neidio o awyren. Faswn i ddim yn chwarae golff. Faswn i byth yn chwarae golff. Felly, byth efo presennol ag amodol, conditional. Felly, pryd da ni'n defnyddio erioed? Achos erioed ydy never, eto. Ond yn y gorffennol. Efo ffaith, fact, actual fact, iawn? Er enghraifft, dwi'n deud dwi ddim yn bita cig. Dwi ddim yn bita cig, iawn? Dwi'n veggie, iawn? Dwi'n gallu deud dwi byth yn bita cig. Iawn? Dwi'n gallu deud faswn i byth yn bita cig. Iawn? Ond dwi ddim yn medru deud dwi erioed wedi bita cig. Iawn? Felly da chi'n deud dwi ddim wedi bita cig. I haven't eaten meat, ond dwi wedi bita cig ers talwm, felly dwi ddim yn medru deud dwi erioed wedi bita cig. Iawn? Felly, da chi'n rhoi wedi i mewn, a wedyn mae o'n golygu I never have. OK? Iawn. Felly, dwi'n medru deud dwi ddim wedi bod yn Awstralia. OK? Felly, dwi erioed wedi bod yn Awstralia. Hapus? OK? Felly, dwi'n deud ddim, dwi eisiau chi ddeud ddim wedi, a dwi eisiau chi ddeud erioed wedi. Iawn? OK. Dwi ddim wedi bod yn Rwsia. Chi? Dwi erioed wedi bod yn Rwsia. Dwi ddim wedi chwarae rygbi. A chi? Dwi erioed wedi chwarae rygbi. Dwi ddim wedi bita malwod. Dwi erioed wedi bita malwod. Dwi ddim wedi gweithio mewn ysbyty. Dwi erioed wedi gweithio mewn ysbyty. Iawn? Felly, dyna'r positif. Iawn? Byth, presennol, amodol, erioed, gorffennol. I ofyn cwestiwn, da chi'n newid y ddim i byth yn y presennol a'r amodol, a i erioed yn y gorffennol. Felly, wyt ti wedi bod yn Awstralia erioed? Neu wyt ti erioed wedi bod yn Awstralia? Dydy'r ystyr, the meaning, ddim yn newid, ond mae'n neud o'n fwy cry. Yeah? Stronger. Iawn. Felly, os da ni eisiau deud negyddol, mae'r un fath, yr un peth, iawn? Felly, um, sut da chi'n deud I have never? Dwi erioed wedi, iawn? Sut da chi'n deud he has never been to Australia? Dydy o erioed wedi bod yn Awstralia. Sut dach chi'n deud He never drinks tea? Dydy o byth yn yfed te. Sut dach chi'n deud She has never played rugby? She has never played rugby. Dydy hi erioed wedi chwarae rygbi. Sut dach chi'n deud they never go swimming? Dydyn nhw byth yn mynd i nofio. Sut dach chi'n deud they would never go swimming? Fasen nhw byth yn mynd i nofio. Iawn? A dyna ni. Dyna ni. Felly, fideo bach yn dangos i chi sut i ddefnyddio byth ag erioed. Wela i chi yn uned 3. Hwyl!